Geutanyong lé Jibril, "Watée di donya gata tajak lam laôt kiban?" Pakai bot, pakai kapai, pakai jalô. Ya, maka masjid geutanyoe bangon jinoe nyang geutanyoe jak, geuba lé Allah lagée kapai. Ban taék lam kapai, ban that beunyoe teungoh laôt, hana sapeue masalah. Tinggi lom. Geutanyoe jinoe jak u Tanoh Suci, cukup luwah laôt. Meunyoe talaôt, nyan keuh keumpeuen raya teuh. Keumpeuen keu jipajoh tanyoe lé raya. Hana mungken. Tapi ban taék pesawat, na taék pesawat, na tateupat laôt nyan? Hana. Tapajoh ka trok keudeh bak tujuan. Meunan keuh ureuëng jak ateueh titi siratal mustaqim. Ladôm peubandingan geupeugét ngon bot. Ladôm na pesawat lam nyan, ladôm ureuëng teuhebat lagée jak ngon pesawat. Ék di mahsyar nyan inoe, keudeh u pintoe syeuruga. Hana teumpat neuraka. Nyan ureuëng nyang taat Allah, nyan ban peubandingan. That luwah that laôt nyan, hana teumpat laôt. Bri ureuëng nyang taat Allah, nyan ban. Meunurot jih nyang mudah, karena haba Nabi, meureuék bangai tu huköm. Lagée baté tajak nyan, lagée tajak di ateueh ié ngon kapai ngon bot. Trok meumandang ngon tajak ngon pesawat. Siat, ék pesawat ka troh keudeh. Ya, meunan keuh ureuëng nyang hebat-hebat. Ya, geutanyoe nyang taat Allah, jimeurang titi siratal mustaqim lagée jak ngon pesawat. Hana soe teumpat apui. Nyan ureuëng nyang taat Allah. Geutanyoe nyang taat Allah meunan.